Déwa Ratu Agung. Kéné suba déwék tua. Amonto ngaturang ayah suba 35 angkihan. Déwa Ratu Agung. Kéné suba tua, tua, tua. Déwék anggona parekan dini di Ayodya. Orahang kéweh dangan, orahang dangan kéweh. Dadi panjak dini. Ngiringang sapamadegan Ida Sang Rama Déwa katekanin arin Ida Sang Truna Laksamana. Kasarengin para baudanda, pepatih drué, para watekin wanara dini di Ayodya Puri. Lantas ngelah pianak atunggal ané madan Merdah. Sing taén, sing taén ya ané madan tangkil maluan. Ada mémél iraga tua kéné padidi, paling melah kal kaukin pianaké Merdah. Duh, Merdah, pesuang ban cainé, Duh. Puasin sangkaning nanang, sangkaning nani, rered dini kawibawan Puri Ayodyané, Duh. Duh, pesuang ban cainé, Duh. Nah, Engkén, Duh. Tapi barang kauh-kauh uli semengan, aku ngirim pada perlu tekén nawakin. Sawiréh Merdah anggon nanang pianak. Kékéné guminé jani di Ayodya. Keblésang iban cainé, Duh. Nah, ajak nanang jaga ngaturang ayah. Maksud déwék, nah, mula metu nampa jalan nanangé, nah. Yang leser cara bola pejalan jadi dah. Ya, ya, anak. Adéang doh, adéang doh. Kéweh benanang ngetut pejalan Merdah. Sing kéto, nah. Déwék kan mau nu bajang to. Nanang suba tua dah, 35 angkihan nanang. Lautang aturang ayah dah. Nanang 35, yang muncuk ngadal, nah. Ya, lautang dah. Gancang jak nu pejalan jangan, nah. Awan Merdah nu truna dah. Yén nanang seumuran Merdah. Wéh, aduh, citeng nanang dah. Dah, udah. Kita jangan panturan pengayaan. dah. Ujung-ujung malu, ngayah sih kéto. Bener. Bener déwék nu cenik, nak kéweh nglajah, nak. Bener dah. Sesukat rabin Ida Sang Rama Déwa Déwi Sita kapandung olih Sang Rawana dah. Saja pelengang toné, Nang. Dadi Ida Betara Nanang, Betara Nani Sang Rama Déwa. Matetangisan, dah matetangisan sesai. Men kéngkénang manang. Dadi rabin Idané, yén rerehang dini dia-dia sing ada nglawan. Buat gelis tawayuan Ida Déwi Sita sing kéto. Saja, Nang. Padahal Nanang bo ngajahin, ngajahin dah. Ubaman matur Ida Sang Rama. Ratu, Ratu Sang Rama kéto Nanang dah. Dan jai siki wénten nak istri ring jagaté. Iring ngrereh sané tiosan suba kéto Nanang dah. Waké kéné adi man matur kén Ida Betara. Nggih, nggih. Oh, saketel larepana sampai tan gawaya kena. Mangda Ida utsaha sing kéto dah. Ngrerehani silénang. Sakéwala kéné dah. Ben setia Ida dah tekén Déwi Sita, monto ajahin Ratu Sang Rama. Mangkin nak sampun teknologi canggih tu wénten HP tu. Itu masih nak. Wénten MiChat tu, dan MiChat tu jeroné nak nistahayu panggih. Masih sing dah. Sing kayun Ida ngrereh sané lénan dah. Tu maka angon Nanang dah tekén satya Idané ring piarin Ida. Yén rereh umpamané yén sing Ida mula satya uling matemu marabi sing kéto nah. Bener. Yén ngene jagaté dia-dia pang dua montoan te. Sanggala jani Nanang nuturin cai dah. Tuah sebeng cainé cara tilem kapitu, misi ujan balas, misi sagar gledek. Ah, sebeng cainé dadi Nanang. Ya Nanang, kok kéto. Ya Nanang. Da nyacadin Nanang dah mara selem. Jangan bani waké nyacadin Nanang. Ah, inggih. Jadi mengelap anak bobone adi ingin. Ubo Nanang manakonang, yén tetunangané ubo manakonang kéto nah. Tuh, suba jani mumpung man galah Nanang nutur ajak cai dah dini. Bahwa potongan cainé kini mini dah. Jenek bunter, melang ibu ngalih somah. Da pesan yan ngalih somah ané jegég dah. Adi kéto dah. Ah, pisaga ni motah. Apa kéto? Ah, ngalih cai nang klinjakan. Bo, nah. Waké kéné nah. Yén Nanang ngalih ané jegég, waké sing nyak. Adi kéto. Yén ané pang sai awaké, endét, cenik, jang jumah sing ada nak ngrunguang. Sing ya kéto dah, yén cai harus bisa masih cai ngerubah keturunan. Yén cai wak mini ngalih jani ané cenik, bani kéngkén ja boneka. Sangkal Nanang ngubat ngabit kejelekang wakéné nang, iya ngelah ada kan Nanang. Benar, benar. Sangkal buku gending aé. Satu tiene ratan telur. Sangkal sing ada nak ngulik di bumi ini. Benar. Sanggala ada kaucap wasita mini cita atemu labi, wasita ni mininta atemu pati. Benar. Ulian raos iraga nepukin semeton nyama braya, ulian raos iraga nepukin baya, nepukin mati. Sangkala melang cai. Mara batak cai cena jani kida Déwa Agung anggona parekang dini cai. Batak dadi ketua STT ci bo siapa kadi aku melang apa ci. Jani kéné nah. Oh. Waké jani nganu kén Nanang, Nanang ubo tua. Sangkal jani ngalih kekasih, ngalih aku. Pelih ban nak waké itu kéto nah. Oh. Anak di lidahé musuhé ada nah. Bener. Ulian bibih iraga nepukin semeton, ulian bibih iraga nepukin musuh sing kéto dah. Nah, jani kéné nah. Untuk malu nyerita. Bener. Pasing madogdang nak. Pasing sangkaning Nanang, sangkaning Nani kasép tangkil ring Ida Betara cai Betara Nanang. Ida Sang Rama Déwa. Melahang ibu ngalih tongos dah. La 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 nah, la nah. Iya, gantengan petualang. Ratu, Ratu Sang Rama Déwa. Ketekanin yayin Ida Sang Truna Laksmana, raris, raris Ratu medal. Inggih, Ratu kadi matur, kadi matur, Paman titiang. Wah, ibu langsir dah, ibu dah, baik. Tegak, tegak, tegak. Ah, iwasa ya. Semet betul itu Sang Rama Kotarané Jaya Sang Truna Laksmana. Raris, raris, raris. Waluya. Sang Hyang Baskara Dipati di kala. Inari jagaté dah. Ya ora. Oh, Rayi Laksmana. Pirang-pirang arin Ratu, santukan rakan Ratu wénten bebaosan adi, adi titiang ojah, adi baos Ida Betara Rama. Kéwala ayu atunané pariat. Dia Déwa Truna Pariatna ngiringang sapamargan beli kéto rauh. Inggih, Ratu, Ratu. Ya, mangkin lampah sira. Inggih. Sira Kakang Sri Ragutama. Ah, inggih Ratu, Ratu, semeton titiang Ratu, sané maha utama, kénten baos arin Ratu. Aji, aji, sembah sira Yayi Laksmana. Nah, sampun, sampun kapiragi antuk titiang. Adi baos Palungguh beli asapunika. Baos arin Palungguh Ratu. Yan koning mangkana, kabéh sada. Titiang nénten émut, titiang ngiring sapamedalan Palungguh beli asapunika, arin Palungguh Ratu. Inggih, raris, raris, Ratu, mamargi, raris. Wah, masih doang. Caranya tangalan katekaning. Ayo, titiang Ratu. Wah, Tuan Bosaksu, kata warung enak mangkin. Ngadeg, ngadeg, ngadeg. Wah, inggih, titiang sirih, dah. Dah, bangunin bantani, dah. Jadi gini, nah. Baos gini, Sang Agung, bangunang ke golem. Wah. Apa nak ini? Raris, raris, Ratu, raris. Raris, raris. semeton, kualina sepit. Itu maka kali dah. Iya. Kéné, né, amun contoh di, apa adané, déwék di mercapada dah. Pang kéné suba masemeton cara sepit manyama dah. Ijo nyén ngalih sejabin dini dia. Di Ayodya Pura. Lénang kéné dia pun, dia pun dia. Sing ada nyén masemeton. Bener, pasti ratu ajaknya hamo. Mau gereng. Ira Kaka Sri Ragutama. Inggih titiang ojah, inggih beli, beli Sang Rama Déwa, asapunika baosané Palungguh Kirang. Rabi kayang-kayang lagi, mari kanang raya. Nah, napi ané banget sengkel antuk beli, kok pikayunané nika ring sikian titiang asapunika. Aturané Palungguh Kiratu. Apa mari kanang Mas Kapur? Nah, mangké weruh mrikanang Sri Lakemana bebraya Yayi Bawa. Nah, nika sané mangkin napi sané maunan. Sungsut pikayunané kal tiba ring titiang nika sané mangkin sampunang. Yayi, Yayi. Titiang ojah puniki wecanan iraga. Nah, déwa, déwa adin anaké uga beli. Mabener. Mabener kati kaya. Dadi bener, bener cara atur adiné. Rasa susut, susut anaké uga beli jani adi. Dados ida iling, iling ring rabin idané. Kapandung olih ipun Irawana. Jan kadi bawa iraga. Anu, anu, Sing ada lén. Ditu di Alangkapura kapandung olih Sang Rawana. Ratu Ning Nista jelék gitu ya dah. Oh, jam lain-lain bang kurenang timpal. Yo, ada anak jelék, ada anak. Nah. Tanggal ci melang manian ci yang belah kurenan. Dia malu, dia malu, dia malu. Oh. Jani kéné nah, jani ringan hidup dalam ramu, dong dan ngurus awaké ngalih kurenan nah. Ya, ida pacang apa ada kemutus para patih. Menah Kapila Sugriwa bangkema ka Alengka Diraja watak ipar watak ipun arep. Inggih, Ratu. Mangkin ida pacang ngamargiang ané madan apa adané sayembara dah. Oh, kangwatang para watekin wenarané nyén ja ané patut kema ka Alengka Pura. Inggih, Ratu, inggih. Wah, ya, toning mangkono. Inggih, yén asapunika kadi beli. sané ring Ayodya niki patih-patihé sami mangda ngrauh niki ring paseban, ring paseban asapunika. Baik, titiang. Yéning kénten Ratu bakal ngatag para wenarané. Inggih, Ratu. Malinggih, malinggih Ratu ring paseban. Wangiang titiang parekan tiang jagi matur Ratu. Inggih, Palungguh Ratu sareng kalih malinggih dumun ring paseban. Titiang patang. Nama itu? Jani nanang aja wakil begitu. Bener. Tugas nanang aja nani ngaturin para wenarané. Oh, Ratu, oh, Ratu. Sang kapinda Sugriwa, Ratu. Pinaka senapati riki ring Ayodya, medal, medal, Ratu. Titiang parekan tua sareng pianak titiang medal sampun siaga. Ngemit sapari medal, Ratu. Medal, mangda gelis ring paseban, asapunika baos Ida Nake. Oh, ini.